bwskango Maggi bai toktwi roll khai phunuknai. Puila hoite paithak jora norok nai tongdi. Puila no ang twi kutung khaina haka, twi kutuk tongphuru chwng o jaga o Maggi no rinai, norok nai tongdi. Ani twi tungwi kutuk tongkha, tabuk ang Maggi rinai. Ani twi tungkha, ang tabuk twi kutuk kha. Ang oro Maggi tabuk rimakha, norok poriman khai riwi mano, o jaga nai tongdi. Mono ang omo hai khe subai di, omo hai khe subai ya kwnwi norok omo hai khe rimano, subai ya hinkhe chini chathok glak, omo hai khe subai ridi. Aboni pore ang tabuk kisa ethoknai, kolnai, norok nai tongdi, omo hai khe bwtwi kisa phano ta narwkdi, pura mukhung sugwi mubo munnai, bwtwi bo rannai. Chwng puila o Maggi no chwng ma muphungnai, naidi omo hai khe uthogwi naidi nai tong, tei kutuk tongphuru ada chamus chwng som kisa rinai, jahate chini Maggi bisingo somrok nangwi kaham khai hapnani bagwi. Chini Maggi munsukha, eko twi bo ransukha, nai naidi omo hai khe twi ma phwransuknai, twi tongkhaile chini Maggi thok glak, omo hai khe. Tabuk ani Maggi mungkha, ang gas butharnai. Tei kari baimani pore norok Maggi no o degni hoite kariwi omo hai khe kubun jaga o se sidi, jate chini Maggi o twi kwrwi wngnani nangnai. Nai naidi norok paithago chini deg, ani dego twi kisisa phano kwrwi. O jaga twi tongkha hwnkhe nai naidi norok Maggi o bo ekdom kwran poriskar. Omo hai wngna nangnai, twi tongkha hwnkhe chini roll khai phuru chwng baji phuru chini osubida wngnai. Ani Maggi munbaima pore ang moso raina haka omo hai khai. Tei aboni pore ang piyaj thainwi raina haka. Norok teibo kwbang rina muchung khe bo rimano. Hai phano bisi ta bang ridi, hai khe le Maggi roll thok ya wng thanai, kwtwi wng tongnai. Omo swk khe no chanai. Aboni pore ang karai bok saka. Puila o chini hor lem nongna nangnai. Karai tongkha, chwng tabuk thok rinai. Thok bisi poriman riya phano wngo, o poriman rikhe no wngo. Nai naidi chini thok chakha, thok tungkha. Chwng tabuk moso rinai. Aboni pore piyaj rinai. Piyaj rikha. Moso bai piyaj no chwng sikang muphun sinai. Bahai motom khaiwi. Omo hai khe kol wngna nangnai. Ampore o piyaj bai moso baja khaima jaga som kisa rinai. Ampore kisa kolnai. Chini piyaj bai moso munna naikha. Tabuk o jaga o, tabuk o jaga o chini nogo chamani jira no chwng kisisa rinai. Nogo chamani jira no. Chini o Maggi ni jira no bo ri mano. O Maggi ni jira no rikhai cherai rok ni bohok nosto phano wngwi mano eba o jira hwnkhe besi chiringnai. Obo rimani riyawi chini nogo chamani jira rikheno chanai. Tabuk chini mosola mungkha. Chini moso mungkha, chwng tabuk o jaga Maggi no baja khaisinai sikang. Ampore kolnai, omo hai khe ethoknai. swrablai tongmani bukhuk rokno sikagwi mano, eba norok hamjakkhai sikakya bo tongwi mano. Tabuk ang toktwi bokhogwi nahakha. Ang o jaga toktwi twinwi bai roll khainai. Norok nangkha hwnkhe o jaga twitham, twibrwi phano rwi mano, eba twisa phano rwi mano. Norokni poriman hisabe norok naharwi mano. O jaga som kisa ang rikha, norokbo ridi. Aboni pore ang sutwi rikha, norokbo rwi mano. Aboni pore ang tabuk mono mix khaikha kaham khai. Toktwino kaham khe mix khaina nango. Chini Maggi ayango mun tongo. Maggi munbaima pore ang o toktwino bwkhwlainai. Norok nai tongdi. Chini Maggi thanya borok kolkha ang. Omo hai norok kok thangdi. Chini Maggi aste aste colour wng phaikha. Omo hai khe mano norok. Chini Maggi colour wng phaikha. Chini Maggi munnani digi thangkha. Tabuk teisa kolnai, norokbo koldi, khamyani bagwi, jehetu chini karai tola khamyani bagwi norok teisa ma kolnai. Omo hai khe kwchak kwchak khe baja khai sidi, baja kaham khe wngya khai chini egg tei Maggi roll wng glak. Chini egg bai Maggi roll thok glak. Chini Maggi mungkha, aboni pore ang tabuk ani toktwi bokhok naharmano ang bwkhwlainai. Omo hai khe joto digino nangna jakhe bwkhwlainai. Aboni pore tabuk ang kolnai, joto digino nang ani bagwi ma kolnai. Omo hai khe kaham khe joto digino nangwi kolna nangnai. Joto Maggi o no nangna nangnai. Norokbo omo hai khe koldi. Nokni nok rogo cherai rok porinai jwk rok tongkhai, omo hai khe cherai rokno songcharidi. School rogo cherai rokni tiffin tei hostel rogo cherai rokno tiffin omo hai khe nogo songwi twlang thangmano norok phaimano. Jani jani cherai rok to toktwi Maggi hamjago, aboni bagwi ang tini norokni bwskango norokno phunukna bagwi Maggi bai egg roll songmani kwlaikha. Chwng toktwi ribaikha, 1 minute ni pore chwng tikhlainai, bisi ta tonidi norokbo, 1 minute tonikhe nwngo toktwi mungkhai no wngkha chini, hwnkhe no chwng tikhlai mankha. Chini Maggi mungkha, nainagna ethogwi, wow, fine, ekdom kwchak kwchak wngkha, chwng tabuk tikhlai mankha chini Maggi no, nai tongdi norok, belai kwchak wngkha. Ang gas off khaikha. Tini ani Maggi bai egg roll khaimani ang norokni bwskango taste khai phunuknai thokha. Ekdom perfect, fantastic. Waisa chakhai norok bare bare no omo hai khe chana muchungnai.